pen kachini, kachini lo. Ini, kini alangliphan chetong lo. Chetong lo, kini, mahok na dalam ya, mahok na pherang na, ni so kini, pherang na. Kira kira lang deh. Jangan pun. Ave tadi. Control mana keren si lalu. J I Kathar sir achithu pading nang ma? J I Kathar sir achithu pading nang ma? J I Kathar sir hai-et lo ma? J I Kathar sir hai-et lo ma? J I Kathar sir hai-et lo ma? BJP aparty atum bidi kanglim pen J I Kathar aphan ason son alam kepabon ong APHLC kachepa-okdun aphai nangbat ong. APHLC aparty aphan rat atum ning kachethe aphi ong aphai nangbat ong. Sonthotsi Jangmipo niphai nerkep arni Phuloni lapen Langhin chelangpet pen kachepatirpi pon Save Karbi Anglong and Dima Hasao pu alamathe PNC nong 11 Langpher ahavar Recho Hidi Sar-et Terang arong along Sixth Schedule cheroktok amei kapaman pon. Lapen labangso cheroktok amei kapaman pon amei along BJP Congress kekroithip lapen BJP Congress kachepangtang nainai arat atum mena party aphan ning kachedokde lapen ning kachingsamse ajok Recho Hidi Sar-et Terang arong angkang kedo kadokave don 100 sose arat atum APHLC aparty alongsi chingbedun jap khangjanglo. Lapen labangso mass joining amei along manpeng kedo alohi sarpo APHLC tiripi ameiphu IAS retire J I Kathar lapen APHLC tiripi lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar alanglitum chetongdunsi mei along ardi pidun. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News Fast Karbi Anglong. BJP parem nang ma? BJP parem nang ma? BJP parem nang ma? J I Kathar sir pahai nang ma? J I Kathar sir pahai nang ma? J I Kathar sir pahai nang ma? Pini lethot seta dak Langpher ahomosti arlo pini dak Recho Hidi along nelitum pini kachepahamphang anparta cheroktok amei ke itum padoponlo. Lasi ladak sitame don 103 arat pini ke laso asong along nangchepahamphang dunlo pusi pini theklonglo, neli ke dak mei kejut apor asong neli dunlonglo, along along dun masi. Lasi nelitum kedamsi kapachetang un-elo ahokpet abang ke pini konat ma APHLC asong atum kedamtang arni epak ta longdunde pu adim anta non abang ke arong arong pen masi laso asong aphan, APHLC asong aphan, Sar J I Kathar aphan vote pipo pu abang ke lamchak ke itum long-etlo. Lasi non arong arong kedam pen lamchak kelong atenglo pulo tangte APHLC asong ke kehaiji aphansi ning theklongsi dolo. Lapen Dima Hasao alam ta ongdung atum nang-arjulo, Dima Hasao along ta nelitum bor-ibomlo, lapen non ni ingkoi dolang. La ni ingkoi angbong sitame nelitum ahin pen dak bor-isipji, non anta angthek kemesenlo, lapen la-an sose angthek kapameji aphan abang ke nelitum ahin pen tame dak ke dampo lapen puthot iko nelitum dak ingpuram si. Lapen nelitum dak kele un-e adim an sitame la non la ni 15, 20 angbong si nelitum ingpur dampo. Lasi kajasemet ke Karbi Anglong East lapen West alongsi arat ke ke-onglo. Lasi dak pen jongsi itum non lamchak ateng pen Karbi arong lapen Inglong arat arong do-an pen reklai vet dak jongsi vote kipilo pulo tangte ladak ke ke-un-edetji alam asi ave. Lapen itum ke ning the-olo dak pini Karbi arat pen Inglong arat atum ke-ongdung ke lake APHLC along ke lake pipo lake itum non pen lake ningje dak unlo lake. Alake laso asong aphan kopi apotsi kekroi ma pulo tangte dak hini alam do, ethe abang ke lake pini Karbi Anglong ke tribal area pu theklor seta tribal area aphuthak ke BJP ta ningje haihe, Congress ta ningje haihe, lapen kaprek kaprek asong do-an atum ta ningje haihe. Te Karbi Anglong alongsi election kethur, Karbi Anglong alamsi ningje haihe pute kepulo mati. Oh, ningje hai nangpo, lasi pini ke ning kethe thai vedetlo. Non lapen BJP pen Congress charibom ahut ha Parliament along Hemprek aphuthak piji ma pipe ma pu karju ahut, Biswajit Daimari karju ahut sitame dak Assam asorkar atum ke Hemprek kipiji kaphi alamlo, kachedondunji kaphi alamlo, Hemprek pime pu aron amatsi paprai nangji pu kente, repeal nangji pusi ningje kente. Lasi BJP asong, Congress asong atumsi Hemprek vanlang pu ke lake ning kethe athai amatsi lake avelo lake, jut-etlo lake. Lasi laso ning kethe abang ke pini jutkoklo. Pini non BJP along ajahak a-Karbi atum dolang, Congress along ajahak a-Karbi atum dolang seta, halake ning the nangne alangtum vote longji pu abang ke. Hala dak kopine son dak a-scheme longlang mene pusi chonghong chotlo lake. Ongdung atum ke. Mate kopine nangtherdet na pu ajoine chotlo. Seta vote abang ke lake hala dak BJP lapen Congress along do pu seta lake vote abang ke APHLC aphansi piji nelitum ahin pen ining kethedun, ining kachethedun ke lahelo. Itum 90% kelongji. Lahelo. Lapen ladak aron ri pen kedo atum, di, aron ri pen keche atum kedo atum, lathu ke nelitum la aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen tharli lapu pusi nelitum chechaklo lathu ke. Tangte sir, la muna chonghan ke batai batai Karbi akhei nangji pinrem. Tangte bangso ta Karbi Anglong Autonomous Council nangtum CEM, EM, Amarsing Tisso, MP, kadokave ta, MLA atum ta, alangliphan phere thuronglo Muna Chauhan aphan. Athema alanglitum aron pen le keklem kalidet ke di. Alanglitum aron pen le election ta kehai kali. Latum, la kedamtang atum an. Lapusi alanglitum phere thuronglo. Adet kacherai lapen akhei kacherai akaphere atumlo lake. Lasi Muna Chauhan aphan ta arrest ta haihedet. Lake nelitum condemn lo lake. Nelitum hailo te nelitum arrest ji lake. Karbi Anglong pen lapen West Karbi Anglong pen Dima Hasao longri kethom pen APHLC pen MP election ko-an ahut pen sahai. Nelitum lakh pho bak nelitum longji. Dei, lapen sir la, non laso viral puta, la Welson Tisso aphan. Lake neli recho alongsi non alamthe abang nelitum non ningje nu abinong ke. Mo 30 arnisi recho nelitum manang ah. Eli sir, la Welson Tisso lamvoi kipi abang. Lake neli theklongle la, le Welson Tisso ke, Welson Tisso ke alamvoi pichi ne alangli komatlo ne aphan ta rape det pu bo alangli. Jail ta dolo pu bo. Lasi, lason amonit aphan ke nelitum lamvoi kidunji ta ale ave bo. Tangte alangliphan ke Karbi Recho name ingsai ponpedet. Karbi Recho ne ingsai ponpedet. Karbi Recho abang yok ta ingsai thuthedet alang aphan ke. Ai seta labang chingki alam avelo, labang neli matha. Abinong et ke lason keklem abang BJP atum si klem. Lake rat angthek langlo, nangtum ta pherangke atum ta along along amei along dunlo arjulo pulote lake klardak mati. Oh, dak APHLC asong along pini dak kachetong do-an aphan komat aphan gari hum itum tangka maha pen pidun ma? Ave. Oh. Hala dak nelitum Tarabasa along mega rally kedo ahut ta jok aphan ta gari motor pilongle. Rat atum ke lake amethang methang si pini dak nangchetodun. Non ke APHLC asong aphan abang ke rat atum aning kethe ong ajoine si pini dak amethang asang, amethang ahan, amethang akeng pensi dak meeting along nangdunji. Thangchir karang-it pen ta amethang atangka pensi latum chepangkrang si dak vangji. Lahelo. Seta BJP a-meeting pulotangte theklong hurlo kente. Nangdunde pulotangte laso self help group pen nangkethanlo. Pini Orunodoi hemso pipe, pini laso Barpi ahemso pipe, lahai pensi kether. Lahelo, lapen rat aphan kether kehap ong ajoine si non abang rat ta kaphere ta kemili thulo. Hala le corona ke kechenglong ke phere-o mati. Kechenglong phere-o. Seta aphi abang ke ajir dingbom dingbomlo. Corona ta kaphere dor non abang ke. Rat ta phere dorlo. Si non ke pherere corona ta. Lasi non son thaklo, BJP atum un-an there therlo sitame non abang ke rat ta kaphere dorlo. Si pini ta pe-ongdung atum ke vanglo. Asonsi vangbompo. APHLC asong karjap akemang masi lahelo. Pini Karbi Anglong arlo kona mana aso atum nangchan onglo. Kelang selet ta kali, kejim ta kali he. Seta nangchan olo pulotangte kechan jongjong kali mati. Dak alongle phelang thak nangpo. Oh, bang ta sining angsong la tomon alongle kedoi kalidet. Longle alongsi doi. Lasi Karbi Anglong arlo chanbomlo pulotangte longle adang kacherai thebompo. Anke nangchanbomlo pulotangte hala avan ta batbompo, anke avan akasu leke batlo pulotangte voreng avarsai nanghangpo, choklem chodam avarsai nanghangpo, sai katiki alongle nanghangpo, lasonsi lake batbompo, lasonlo pulotangte lake virdetpo, pu lasi laso asong amahang athek. Apotsi kopi ajoine si amahang athek ma halaso akemang ke, laso asong chepavirvelo. Lasi thihek pen thanlo pulotangte, laso asong jakong along kevanglo pulotangte, bang kona mana aso aphan ke dak ke aluhi si pinchongpo. Aluhi pulotangte dak ke longle phelang pipelo mati. Konat pensi kevang ma, dak vang tame, me piji, lang piji, han anta piji, seta longle phelang vang pithekthelo. Lapen daksi hem chikim lang, daksi doklungji lang pu abang ke lake, chak thekthelo lake. Aluhi koson ma kevang, laso ateng dak vangnon, langloi langne, langjeng langponnon, anparke methang adim chedam sunut. Lahelo. Kenglep alam abang ke. Si lake ingthanvekpo, lapen 10 seats open for all pu alam abang. 10 seats kalilo, one seat ta pinolo lake. Ang longri kep abang ke aphi alamlo, anghoi isi an ta pikartanglo. Lasi APHLC asong atum ke lake amu chedong pratsi laso 10 seats open for all pu abang ke lake papraivekpo lake. Akaprek chinilo lake chunvek nangpo. Lapen hala BJP Congress atum kehang ahemprek pen APHLC kehang ahemprek, akacheprek ke lahelo. Halatum kehang ahemprek abang ke hemprek le longlok seta dak a-Bihari Bongali do-an atum pen sitame dorapet nang pusi kematha mati. Seta APHLC atum kehang ahemprek ke la kali. Hemprek long nangpo seta laso hemprek arlo abang ke tribal area atengsi dover nangpo. Dak ke inglong aso atum ansi dak ke dolong chot nangpo. Lapen a Chief Minister ta mo ke mane a Pawan Kumar pu abang dak ke kroikrelo lake. Lasi BJP kehang ahemprek lapen APHLC kehang ahemprek kacheprek ke lahelo.